Uzuyidlule ke le video, ndifuna uyidlule le video. Sogqiba uhamba ukhalela abantu uba hayi uTakadombolo undishiyile, hayi uTakadombolo uyandijolela. Ndike ndathi tshe impethu phaa endlini uyajola uTakadombolo. Kodwa udlule le video. Awuyazi uba kule video ubuzawufumana isisombululo sale ngxaki onayo. Ungaphinde ukhale ngento edibene nezichitho, ungaphinde ukhale ngoba uTakadombolo uyakujolela, ngoba le video lena ibiza kunika isisombululo. Kodwa ke uba usafuna ukhala, hayi ungadlula le video akho ngxaki. Kodwa abantu abafuna izisombululo kwimitshato yabo, abantu abafuna izisombululo kwii-relationships zabo, abantu abathandana nabo, ngoba abantu bayamka ngoku, bayashiywa abantu, bayabanda abantu. Kodwa ke ngoku sinaso thina into laa nto kuthiwa sisibambelelo. So ndifuna uthathe ipeni yakho, uthathe incwadi yakho, usondele kancinci nje, usondele. Andizuba mde le video ke ndiyohlule kabini, kukho upart 1 kukho upart 2. Upart 2 wale video uzawufumaneka ke ngoku kwi-comment yokuqala. Kwi-comment ngena kule video, bona ividiyo ibukeleyo ngoku, kwi-comment yokuqala yayo ilinki ke ka-part 2 ikhona phana. Masingene emxholweni singabe sayitsala. Uzaya ke ngoku umntu othengisa imithi yesintu, uthi ufuna umthi ekuthiwa sisivumelwano, uthi ufuna umthi ekuthiwa ngumahlanganisa, uthi ufuna umthi ekuthiwa ngumabopha, uthi ufuna umthi ekuthiwa ngudelunina, ufune umthi ekuthiwa ubheka mina ndedwa, ufune ke ngoku umthi ekuthiwa ngusumanaye, ufune isanama, ufune incamashela, kokugqibela ke ngoku ufune amafutha embulu. Emva koko ke ngoku le mithi engqushwayo uzayingqusha, egreyithwayo uyigreyithe, uthathe isihluzo sakho okanye isisefo sakho, usefe yonke le mithi icoleke. Emveni koko idibene le mithi ke ngoku, le mithi ke ngoku isebenza indlela ezintathu. Xa ungafuni usebenzisa enye, usebenzisa enye. Xa uqomba enye andifuni uyisebenzisa, mandisebenze enye. Kwaye uyakwazi noba uzisebenzise zonke, ixhomekeke kuwe, because abantu bayashiywa. So izinto ezifana nezibambelelo zibalulekile. Isibambelelo noba nifakelwe isichitho ayisebenzi loo nto leyo, because ikhona laa nto enibambileyo into yokuba no matter what, no matter kunzima kanjani, sichithwa kanjani, kodwa simanyene, sibambelele kule nto yethu, yabo. No matter kufika iingxabano ezinjani phakathi kwenu, isibambelelo siyaqinisa uthando lwenu. Kusofa silahlane lo. Godi ke, so ke ngoku eyokuqala uzawuhlamba ngale nto. Masithi wena ungumntu ongisisi ne, uzawuhlamba ngale mbiza phambi koba niye kulaa nkonzo yasekamireni. Dibanisa yonke le mithi uhlambe ngayo. Emveni koko udibane notata ekamireni. Ngaloo ndlela ke ngoku wenza isibambelelo, uyabopha, wenza isanama, yabo, uba manidibane nibe moyamnye. Okwesibini, uyakwazi into yoba le mithi uyisebenzise as isifutho, ufuthe ngayo, uthethe phaa esifuthweni uba ndifuna mna nobani kungabikho nto ingena phakathi kwethu, sibophelane, sibopheke, simanyane, kungabikho nto esohlulayo. So esifuthweni uyathetha ke ngoku, uyathetha le nto ufuna yenzeke. Nayiphi na ingxaki engena phakathi kwethu izingalungi, ze kulwine uthando lwethu. Okwesithathu, uthatha ibhotile yeplastiki, noba ibhotile yedrinki ke. Emveni koba uhlambile wena, uthatha intsela yakho yamanzi, noba kungekomityi, ugalele laa bhotile,
Utata naye kagqiba ohlamba utata uthatha amanzi wakhe uba uyawaba uwabe ke ngekobityi uwagalele phaa, uwadibanise intsele yakho nentsele yakhe. Emveni koko laa mithi yethu uyigalele phaa nayo, uhlukuhle le nto uyithethise ukuba makwenzeke ntoni, nimanyane nibophane. Emveni koko uyogrumba umngxunyo ke ngoku ufake le nto, noba ugrumbe phi akunandaba, ufake le nto phaa emngxunyeni. Ugqibile